Pesoal. Xa N tra drops di boka li N ben fala ku nhos koza muitu inpurtanti. Situason di Kabu Verdi é kritiku. É kritiku. I guvernu di Ulisses Correia Silva dja kai. Nhos konpartilha es vídiu li. Gentis, nhos konpartilha es vídiu. Tudu mundu djunta konpartilha es vídiu li. Nhos spera só N konpartilha, nu sigi kaminhu. Situason di Kabu Verdi é kritiku. Di kel-li, na undi nu sta nu ka ta bai más. Purki dja é un jenusídiu. Situason di Kabu Verdi é gravi. Nhos konpartilha, gentis. Tudu mundu pa konpartilha. Tudu mundu pa konpartilha. Pa tudu mundu konpartilha es live li. Pa tudu mundu konpartilha. Tudu mundu pa konpartilha es live li. Situason di Kabu Verdi é kritiku. Nhos para li, N bai mas un kuzinha N ta pode konpartilha-l. Situason di Kabu Verdi é kritiku. Gentis sta moredu, sta moredu y sta matadu algen xuxadera na Kabu Verdi. Y mídias, tilivizon ka sa ta mostra notísia. Oji, ontem foi matadu, sugundu informason ki ben fidigna, un rapaz la di Vila Nova, di Fazenda matadu, kemadu, kaba botadu baxu di finansa. Sugundu informason. Xa nton na ripiti nhos, sugundu informason. Pur kauza, purke é ki tilivizon di Kabu Verdi ka da es notísia? Kel é un kiston, purke ki tilivizon di Kabu Verdi ka da es notísia? Tilivizon di Kabu Verdi sa ta priokupa ku so ku guvernu, so ku publisidadi di guvernu. Gentis, i oji ami ta publisita es li pamodi ningen ka pol na Facebook, nen na tilivizon, nen na rádiu, nen na jornal, nen na nada. Modi ki un jóven ta matadu, ta kemadu, ka ta podu na tilivizon di Kabu Verdi? Nhos risponde-m li, gentis. Gentis, nhos risponde-m li. Xa-m ben kumesa live. Nhos spera so pa N ka konpartilha pa N kumesa live. Gentis, nhos fla-m kuzê ki nhos sa ta pensa di un país pikinoti, un sidadi pikinoti ki nen ka Nova York, ah, un sidadi pikinoti ki nen ka Nova York, pa algen ta matadu. ta kemadu, ta ba botadu baxu di finansas, ka ta sai na tilivizon, ka ta sai na jornal, ka ta sai na rádiu, nunhun notísia. I algen ki manda-m es notísia li, algen ki manda-m es notísia li, el fla-m, Alex, N sa ta manda-u es notísia li purkê? Purkê Es ka sa ta da-l na Kabu Verdi purki sa ta fokadu na kanpanha di Ulisses Correia Silva. Nhos ta morre moku si nu ka pasa notisia, si nu ka difende nos povu. É pa kel-li ki tilivizon izisti, é pa kel-li ki jornal izisti, é pa kel-li ki rádiu izisti. Nhos imajina tudu porkaria di guvernu ta dadu na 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 tilivizon, na rádiu. Mintiras e mais mintira povo ta morre ta matadu Gentis nhos obi un koisa li un algen matadu kemadu é ka normal na Kabu Verdi agora na Santu Anton no mesmu dia no kuazi no mesmu ora atxadu. 2 algen mortu kada un na un kaza. Un es atxa pamodi e fakada na korpu ku pankadas di faka. Es atxa faka na ladu del. Es fla ki en prinsipiu e mata kabesa. Nhos obi un koiza li, Kabuverdianus i kabuverdiana, guvernu sa ta bende un imajen di Kabu Verdi ki sta un infernu na un paraizu. Kela ka ta kontise. Gentis, abo ora ku poi dedu na lumi, bu ka poi dedu na jelu no, bu ka poi dedu. Abo ora ki bu ki bu ki bu bua na mar, bu ka sta na tera no. Governo di Cabo Verde, kuze ki es sa ta faze? Governo di Cabo Verde dja perde kredibilidadi em todos os sentido, N ka sa fala nhos di obra, N sa fala nhos na inkompetênsia e maldadi kontra povo di Cabo Verde. Modi ki ta parse jovens mortu na Cabo Verde um tras otu? I oji na sal, ami ta na notísias ta fla-m, algen ta manda mos i i mos mo ke txoma me Juka, Juka netu Djon Pitata móre di AVC, ataka-l AVC panha-l e móre la na sal, rapasinhu novu, jovens novu sa ta móre tudu di AVC. I governu ka sa ta ben justifika. Governu di Ulisses Correia Silva ka ka sa ta papia na morti di avc, ka sa ta papia na jovens ki sa ta more. Es es ben da na tilivizon di covid 19 dja kumesa entra Cabo Verde. Gentis, nhos fla-m li, é normal? É normal situason di es governu? Es governu sa ta skondi morti. Nhos sa ta obi gentis? Es governu li sa ta skondi morti. Governu ta fazi publisidadi pamodi país sta dretu. Pamodi suguransa sta. Pamodi governu trabadja tene mas postu di trabadju. Pamodi transporti antis era pior. Es governu li e ka so de ka fazi nada, e sa ta kubri disgrasia di pais. Agora, N fazi un post ta kistiona ki povu di Kabu Verdi é ki dia ki nhos ta ben toma uli satisfason pa nhos poi guvernu na paredi pa splika nhos pamodi ki algen sa ta mori 4, 5, 6 pa dia di avc. Gentis, e pode ben ser tardi na bo. Nhos akredita kuzê ki N sta fla nhos? E ta ben ser tardi purke ta kustau bu vida i ta txau ta móre. É óra ki avc ta panhau, é óra ku sta na kama ta móre ku ta fla si, Alex flaba nos antis pa nu sabe kual é soluson. Governo ka tene soluson di saúde. Agora, kel-li é un pandemia di morte na Cabo Verde. Pamodi kel-li nunka nu é na Cabo Verde. Gentis, nunka na Cabo Verde tive recorde di morte mo gosi li sa ta ten. E kada dia sta aumenta. Em todo sentido. Jovem ta mata cabeça, marido ta mata mudjer e crianças ta ser violado. Algen ta móre di avc un tras di otu. Algen ta bai ospital retu simitériu. Ospital ka sa ta trata algen sima dibi trata algen. Gentis, é ka normal, é ka normal pa tilivizon di Kabu Verdi ka ta da notísia, ka ta invistiga pa sabe razon di mortis di jovens di Kabu Verdi. I tudu morti di avc es sa ta tenta konta mintira, nhos obi li, es sa ta tenta konta mintira ki es ta ranja un justifikason pa kubri razon di morti. Ago nhos imajina un guvernu ki ka pusta na saúdi é un asasinu di se povu. Un guvernu ki ka priokupa na ben-estar di se povu é asasinu di se povu. é inimigu di se nason. Un guvernu ki ka ta priokupa ku nova jerason, ku kriansa, purki txeu algen ki sa ta móre sa dexa fidju. Gentis, situason sa ton intolerável ki gósi li go dja nu en txiga, bon ten otus vídiu pa mi N faze, dja nu en txiga go imigrason dja fitxa porta. Gósi nen ken ki ten kartinha. Nhos obi li, ken ki ten kartinha pa ka viaja fora di país. Si bu ten rizidensia na Merka, ka bu viaja pamodi bu podi kori risku di bu ka dexadu entra. Si bu ka dexadu entra, si kre bu ben di Olanda, bu ta mandadu Kabu Verdi. É Kabu Verdi ku ta mandadu, ma bo é di Kabu Verdi ku bu ben. Olanda ka ta resebeu, Purtugal ka ta resebeu, nun país ka ta resebeu. Ki ta resebeu é Kabu Verdi. Nhos odja un situason ki sta. Es situason li ki sta na Kabu Verdi é intolerável, purki guvernu ka sta priokupa ku prublema ku sta ben. Ami dja N odja, pamodi nhos sabe pamodi ami N ta vive na un país dezenvolvidu, ami N ta vive na Merka, djenti. Merka ta pensa futuru. Merka, si nhos el na géra di Iron, kes tudu kuza ki sta kontise li, É pamodi dja sabe dispôs di géra kuzê ki sa ta ben ten, kuzê ki sa ta faze. Ka el i tudu géra ta traze dinheru. Dja sabe kel-li, el ta traze mórti, el ta traze disgrasia, má el ta traze dinheru. Ka ten nun país ki ta entra na géra pa el ka ten lukru ku géra. Es situason di es governu é intolerável, purki Kabu Verdi sa ta ben entra na un kolapsu. Ka ten ajuda internasional más, gentis. Anhos tinda nhos ka odja realidadi, purki país sima sta ku es governu li, kada vez más é más dizusperu. É un governu ki sta so na propaganda, el é ka sa ta liga. Ulisses Correia ka sa ta liga prublema di povu. Es sa ta priokupa na bende imaja pa el ganha ileison. Nha jenti, nha jenti, el e ten un presu karu. Nhos akredita kuzê ki N fla nhos? Kel situason, kel situason di Kabu Verdi li e ten un presu a pagar karu. Un guvernu ki sa ta trabadja, nhos sabe pa kuzê, jentis? Un guvernu ki sa ta trabadja pa publisidadi, pa propaganda, pa ganha ileison. É un guvernu na 9 anu e ka trabadja ninhun infrastrutura pa ki ten sustentabilidadi ki gosi povu ta viveba del. Nu ka tene anbulansia, nu ka tene evakuason, nu ka tene ospital, nu ka tene kondisons nen medikamentu na ospital. Djenti, ami N ka sa fala ninhun otu kuza. Nu ka tene agua. Nu ka, djentis, país sima sta é un krizi gravi ki sta ta ben entra. Nhos imajina diportadu un 4 mil kabuverdianu pa Kabu Verdi. Guvernu sta preparadu pa resebe kes 4 mil? Família sta preparadu pa resebe família na Kabu Verdi? Es guvernu li, prublema des guvernu li é ki é ka trabadja na 4 anu i tal. Na 9 mês ke sa ta ben faze obra. Gosi é ka ora di obra, gosi era ora di inugurason di obras. Dja el faze 6 kaza ô 15 kaza, 15 kaza não, odja un kau pikinoti di 8 moradia ô kze pa da koitadu. Kaza para todos ta leba más di 30 kaza. Es guvernu li. Es governo li é ben mata nos povo. Es governo li ten ki sai. Nu ka pode atora es governo li mas. Nu ka pode admiti es governo li mas na Cabo Verde. Ami N ta fla, N ta pidi pa ten dimison des governo. Gentis, tudo ki N sa fla nhos li, ora ki nhos ta ben odjal, já é tardi. N flaba pa ka tomaba AstraZeneca. Gosi já é tardi. Sta algen xintadu dentu di kaza sa ta spera ki dia ki AVC ta da-l, ki el ta móre. Sta algen ta fla, Alex, ami N tene medu, si N sabia N obiba ku bo. Es guvernu di Ulisses Correia Silva li, e vasina un povu, e da un povu AstraZeneca. Gentis, nhos obi kuzê ki N sta papia nhos, sen nisisidadi. Purki Covid 19 foi na 19, e ben da-l na 2021. Sen nisisidadi na fin di pandemia i ningen ka sa moreba di pandemia na Kabu Verdi. Covid 19 foi un mentira na Kabu Verdi. Ulisses Correia Silva bende alma di povu di Kabu Verdi. Kuze ki nhos imigranti nhos ten di fla-m? Nhos responde-m, Kes algen ki sa ta difende Ulisses, es mesmu es sabe na fundu des pamodi es ta more pur kauza des venenu. É un priokupason gravi. Nhos oia, jovens sta tudu dizusperadu. Imajina, dja sai 50, mais di 50 mil jovens di Kabu Verdi. Kel-li ki foi ajenda di guvernu. Ajenda di guvernu, en vez di kria postu di trabadju, kuze ki kuze ki guvernu faze? É abri é abri porta pa algen sai di país. Agora, abo modi ki bu ta poi jovens ka sai di país si imigrason sa fitxa porta? Nhos responde-m. Abo ki dia ki bu ta ba toma, bu ta ba toma avion pa ba un lugar sabendu ki abo bu ka ten dukumentu, abo porta sa ta fitxa. Guvernu sabia tudu kela, purki guvernu di Kabu Verdi ka ta studa futuru. Governo di Cabo Verde ka ta pensa futuro. Políticos di Cabo Verde é cego, surdo, mudo e bestas. Pamodi abo bu ten ki odja futuro pa bu odjaba ki imigrason sa ben tinha um colapso. Ala inda go ku guerra go di Iran ku Palestina, Merka dja entra, ala China ku ganda entra, nhos imajina, ala China ku ganda entra, ala Rússia ku ganda entra, dja nhos tene noson kuzê ki N sa fala ku nhos? Nhos tene noson kuzê ki N sa ta fala ku nhos? Ala país, puténsias di ki ten bombas nukliar tudu preparadu pa entra gera. Ago nhos fla-m, abo si gera sai, modi ki Kabu Verdi go? Kabu Verdi ka ta produzi nada, si sabendu ki Kabu Verdi mais di 90 pur sentu di produtu konsumidu na Kabu Verdi é produtus importadu. Nhos responde-m, djentis. Nhos responde-m. Nhos responde-m, djentis. Abo si mais di 90 pur sentu di produtu konsumidu na Kabu Verdi é tudu importadu. Nhos sa ta odja un situason i ku imigrason ta fitxa porta. Nen algen ki ten kartinha li na Merka, ki ten green card, Trump dja sina ki ken ki sai pa entra bu ka ta entra. Nen ken ki tene dukumentu ke ke nen ken ki tene pasaporti. I es sa ta luta pa odja modi ki ta tomadu disizon di kel situason li. Ainda es ka tene Kabu Verdi ta dipende di tudu exterior. I governu ka faze bon juston di pais. Abo, si abo bu ta dipende di pais ki sta fora, si abo bu ta dipende di Merka, si abo bu ta dipende di Europa, si abo bu ta dipende di otru pais, abo ka kria infrastrutura mo ku ta vive? Nhos responde-m. I imigrason, imigranti gosi li. Tudu kuza sa ta ben subi di presu na Merka, na Olanda, na Inglatéra, na tudu lugar. Purkê? Purkê ki tudu kuza sa subi di presu? Nhos sabe purkê? Purkê géra mundial. I dispôs, kazu di el-li. Nhos odja, Fransa dja kumesa pega imigranti pa poi tudu na kaminhu pa distinu. Avion mas avion di afrikanus pa Afrika. Abo kel koisa ki Ibrahim Traoré fazi, ki Afrika sa ta fazi, e ten un konsekuensia. Muito bon Ibrahim Traoré, tudu Gana i Gabon i Burkina, Burkina Faso i Kongo, Cote d'Ivoire, Botswania, tudu kes país ki sa ta luta pa es ka da Europa ses rekursus naturais, ses minerais. Muitu bon, ma ten konsekuensia. I konsekuensia é imigrantis pa tras. Agora N ta fla un koisa di go. Kabu Verdi go tene kondisons di rasebe guvernu di kel guvernu ki sta la tene kondisons di rasebe imigranti diportadu? Nhos responde-m. Gentis, nos guvernu nen un fus ka ta da. Nos guvernu nen pa faze un ospital es ka ta faze. Nos guvernu nen pa faze un portu en kondisons es ka ta faze. Nos governu nen avion ka ten. Nu ka tene avion pa viaja. Abo sa resebe diportadu ku tudu algen. Abo algen dentru di Kabu Verdi sa ta vive mo diportadu. Ki un situason, un país ki tudu jovens sa ta vive di álkol i droga, prostituison. Governu di Ulisses Correia e Silva, djentis ki el é un dizastri ki entra Kabu Verdi. Nhos odja, Kabu Verdi perde tudu se kredibilidadi internasional. Nu tinha 16 rota internasional di aviason. Gosi li nu tene so pa Lisboa. Nhos ta atxa ki é normal? Dja nhos responde-m. Un guvernu ki atxa 16 rota pa Europa i pa Merka, gosi li nu ka tene ninhun. Nu tene so Lisboa. Nu tinha vou dentru di Kabu Verdi konstantimenti. Gosi li nu ten un aparelhu lugadu ki é wet leasing pa Afrika du Sul. Un ATR ki Kabu Verdi ba luga Afrika du Sul. Kabu Verdi, nton pulítikus di Kabu Verdi é si ki es ta trabadja? É sin ki Ulisses ta trabadja? É sin ki nu ta fika ku kel ómi la? Algen ta móre pamodi ka ten un barku di ivakuason, ka ten un avion di ivakuason. Agora el ta gasta 15 milhons pa el kunpra un avionzeta, pa el poi kel avionzeta na txon, paradu. Kusta 15 milhons di dóla. Djentis, 15 milhons di dóla, djentis, é ka brinkadera nau. Agora bo, ka ta funsiona. Avion stragadu. Avion ki es fla é novu. Es governo li ka traze nada di bondadi pa povo di Cabo Verde. Nhos flan algun bondadi ki es governo li traze? Djentis, si ta falta agua, nhos imagina un pais ki agua ta falta na xafariz, N ka sa fla na kaza di algen, na xafariz. Xafariz é lugar ki tudu algen ta panha agu pa oisi ta dizafrota pa pode vive. Ka ten agua na xafariz. Kuzê ki es governu li ta faze? Mar karagadu di agu. É ka faze investimentu na disenalizason di agua di mar. Anos xeiu di agua, agua ki ka ta kaba. Nos agua ka ta kaba. Nin eli, si agua kaba na Kabu Verdi, mundu ta kaba. Pa governo nunka pusta anos dentu di agu ta boia ta foga ano nu ta foga na agu eli mais di 99 por sentu di Kabu Verdi é agua é mar so pa tra sal governo ta gasta 15 milhons na kunpra un avion pa fika paradu na txon algen ka ten agua di bebe hospital Ka ten kama en kondisons Kama tudu bedju furujadu Lensol tudu mantxadu Bu ta ba nterna bu duenti Bu ta leba lensol Bu ta leba fonha Bu ta leba trubuseru Bu ta leba tuadja Bu ta leba pasta denti Bu ta leba skova denti Bu ta leba sabuneti Bu ta leba xinelu Bu ta bu ta leba tudu Ti si bu ten karinhu Bu pode luga na un manku Karinhu di di un duenti Sta dentu di ospital ke ka ta pode anda ka sin, bu ta luga karinhu, bu ta leba karinhu pa poi dentu di ospital. Nhos atxa ki kela é kuretu? Nhos responde-m. Ke nhos responde-m? Nhos ta atxa ki kela é kuretu? Gentis, nhos responde-m, nhos analiza kela é ki país ki nu sta na el? Kela é strosa. I dispos, abo ku duenti go na ospital, Internadu, dotor ta dau riseita pa oa kunpra midikamentu la no la na farmasia pa oen trazi pa da dotor pa dotor da duenti. Kel é intoleravel djintis. Nu ka podi dexa un guvernu di kela lebanu pa es pirdison. Nhos sa ta oia imajen di Kabu Verdi internasionalmenti mo ki sta gosi li? Nhos tene noson? Ah? Nhos tene noson di kel un ali kel un paketi ki 7 Sea Voyage ka traka na Kabu Verdi, kel un paketi, djentis, kel un paketi, bu sabe ki imajen ki es sa ta leba di Kabu Verdi? Nhos risponde-m, nhos sabe ki imajen ki es sa ta leba di Kabu Verdi? Nhos risponde-m, djentis, nhos risponde-m. Ki imajen ki es sa ta tra bende di Kabu Verdi? Nhos risponde-m li djentis, ki imajen ki es sa bende di Kabu Verdi na es portu, portu internasional di portu di 400 metru ki fazedu ki gasta 1 milhon y 600 kontu, 600 mil kontu, un, tre, no, 3 milhon y 600 mil kontu pa barku bai ti txiga pa barku ka traka. Inda algen ta ben fla-m ku rostu, ki rostu ki algen ta ben fla-m? Algen ta fla-m, Alex, abo bu ka ten konhisimentu. Nha jenti, abo kel-li bu meste ten konhisimentu? Abo konhisimentu abo ku oia kel uma mamai di barku ta da kosta ta se kaminhu? Abo kre goi ki konhisimentu? Si portu, xa-m papia nhos un kuza mutu inpurtanti, si kel portu di Son Visenti, terminal, era ben fetu, barku ta baba pa tras? Nhos risponde-m. Si, si ka, si ka traka pamodi ten prubléma. Gentis, si ka traka pamodi ten prubléma. E ten prubléma i gravi. Nhos se pamodi kapiton ka traka? Pamodi suguransa. Pamodi suguransa ki kapiton ka traka. Kapiton ka traka pamodi suguransa. Si ka ten suguransa, e ka ta traka. Abo mo ku ta traka un naviu di mais di 700 algen la di dentu, ku inda ku mas 450 tripulanti, ku 300 metru di konprimentu, di mais di 150 metru di altura, ki é un sidadi na meiu di mar, ta viaja Atlântiku interu pa ba poi barku un sidadi en kauza. I guvernu di Kabu Verdi go i téknikus di Anapo dja nhos intende. Téknikus di Anapo anhos é pa nhos fika kaladu pa nhos ka ten ninhun konhisimentu di kuzê ki kapiton ka traka. Kapiton é ka el ki ta disidi pamodi ka sa traka nau. Ki ta disidi pamodi ka ta traka é kuandu e manda mensajen pa tur di enpreza. Kapiton ta fla e ka sa ta traka. Dispôs e ta kumunika, e ta poi tudu dadus pamodi é un frota turístiku. Turista paga pa ba Kabu Verdi. Turista paga pa dixi na Son Visenti. Tevi kontratu asinadu pa kel barku staba la. Kapiton ka ten, kapiton é ka PAICV, ka MPD, é ka Francisco, é ka ningen. Kapiton é kapiton di barku kualker, é ka ten nun konekson ku Kabu Verdi. El é ka ten nada di mal pa Kabu Verdi. Ael é ta difende suguransa di barku. El é ta difende suguransa di tripulantis. El é ta difende suguransas di turistas. El ta difende suguransa di enpreza. El ka sta la pa dodisi di Ulisses. Nton, kuzê ki N krê fla nhos, es guvernu li, na nha opinion, es guvernu li deveria, es guvernu li deveria dimitida. Purki kuzê ki es guvernu li faze, kuzê ki es guvernu li faze jamais foi feito em Cabo Verde. Um custo de 3 milhões e 600 mil conto pa un inaugurason kel barku ki é internacional. Barku é kel di 650 milhons di dóla, kel un, kel un mamai di barku. Kel barku ta faze más di 10 di kel di kel portu la. Un barku ki ta levaba Kabu Verdi más pa frenti na mundu di turismu. Ulisses Correia Silva. Ke imajina go, nu imajina es faze go publisidadi go di Kabu Verdi ki ka ten kondisons di paketi kel barku batraka sai na rivista, sai na jornal, sai na tilivizon, es da notisia. Nhos atxa ki jornalistas internasional Ulisses ten kontrolu del? Agora é keli ki é situason ki ka sa papiadu. Gentis, nhos obi un koza li. Kabu Verdi nes mumentu é ka di responsabilidadi di Ulisses, el sta na fin di mandatu. Francisco Carvalho é omi ki ten ki toma Kabu Verdi nes mumentu i dentu es prublema li, purki el é soluson di Kabu Verdi. Francisco Carvalho é soluson di Kabu Verdi, pamodi sima nu sta ka ten otu. Djenti li, Francisco é ka partidu. Francisco é ka partidu PAICV, Francisco é líder pa transforma Kabu Verdi. Francisco é pa ben salva povu di Kabu Verdi. Francisco é kel omi ki sa ta ben traze diferensa na famílias. Nhos sa ta obi? Francisco é kel omi ideal pa Kabu Verdi. Ulisses Correia Silva deveria pidiba dimison. Ulisses Correia Silva é pa pidi dimison, pa ser dimitidu. Porque Ulisses Correia Silva é ka ten nada di da Cabo Verde se ka disgracia mas dimison total dimison total di governo porque es governo ka tene alternativa pa Cabo Verde es governo li es sa ta fundanu kada vez mas N ka fala nhos nen di imigranti pa ba Cabo Verde pa ba invisti Gentis nhos obi ami N ka sa ta fala nhos di di nos imigranti nan sa ta falau di imajen di pais mo ki sta nhos odja li jovens sa tudu na droga na alkua minina sa tudu prostituta administrason publika sa tudu trapadjadu porque ka ten ka ten é un administrason partidarizadu. Ami N ka sabe kual é konsekuensia ki sa ta ben ten na Kabu Verdi, ma koizas ka sta bunitu. Nu imajina gosi li nu ka tene, nu ka tene avion pa voa na seu di Kabu Verdi, nha jenti. Abo go, Kabu Verdi é 10 ilha. Djentis, nhos risponde li. Kabu Verdi é 10 ilha. Mo ku ta vive na un país ki é arkipélagu, sen avion, sen barku? Inda nhos ta fla-m ki Ulisses Correia Silva ten algun kuza di da Kabu Verdi i sa falta-l 9 mes? Gentis, kel-li son stúpidu. Jovens sa tudu na dizenpregu. E prometeba 45 mil postu di trabadju, nha genti. Nhos fla-m kantu dizenpregu aumenta? Kantu kriansa ki abandona skola? Kantu joven ki abandona skola? Kantu joven ki abandona país? Kantu enprezas ki fitxa? Kantu algen ki mandadu kaza? So TSV uns sentenas di di enpregadus ki bai pa dizenpregu. Pamodi el dizenpregadu, algen entra na dizenpregu é diferenti ku un algen ki nasi na dizenpregu. Un algen ki nasi na dizenpregu, el é el é é é ael ael nunka e foi enpregadu, modi ki ta modi ki modi ki ta fala di dizenpregadu? Abo Ulisses kria dizenpregu. Pamó é kaba ku trabadju, é kaba ku funsionáriu. É li ki sta diferensa. Ulisses é ka só, sima nu ta fla, ka ten 45 mil postu di trabadju, é ka kria postu di trabadju. Ulisses kria dizenpregu. Nhos odja, na postu stibador koredu kel. Nu odja na TSV funsionárius koredu kel un tras otu, fika un grupinhu. Ti pilotus sai di país, pulísias dja sai di país, prufesor dja sai di país, infirmerus dja sai di país, ago imigrason sa fitxa porta. Ken ki ka saiba ka meste sai. Nen ken ki sta na Merka ki ten ki ten dukumentu, Trump dja da ordi pa ka sai di país, pamodi nu tene prublema. Tenedu medu pa bomba ka entra Merka. Tenedu mesmu pa ka ten dizastri li na Merka, purki é un inpaktu internasional. Guvernu di Kabu Verdi tene go bomba pa da na Kabu Verdi ke povu na dizusperu. Ami N ka sabe kuze ki nho nhos ta pensa. Abo situason di Kabu Verdi, kes algen ki sa ta more tudu dia pamodi inkonpetensia des guvernu, a abo kel é un gera. Sta gera dentru di Kabu Verdi, sima sa mandadu bomba na Iron. Na lugar algen sa ta morre, so Cabo Verde ka ta bai bomba. Kel bomba algen ta morre pamodi nos bomba é governo. Governo é bomba di Cabo Verde. Nhos sa ta obi? Governu ki é bonba di Kabu Verdi. Pamodi nu ten un governu ki ka responsável, un governu koruptu, un governu ki un primeiro-ministru ta paga algen inda ta fla-m na São Vicente na hotel Uril ta paga 40 kontu pa un noti, 8 suite, Olavo, tudu es ki staba la, tudu kes ministru Kes grandis homens di kes kabesons di mpd staba na suite di 40 kontu. Pensa pa es ka ten piedadi. Algen ki nasi na mizeria. Ulisses se pai ta trabadjaba, nhos sabi na undi? Na bananera, era kapataz di banana la na kel kau di di txada fazenda Santa Cruz ki ta produziba banana. Se pai ta resebeba 40 kontu. Mai di Olavo, pai di Olavo. Es ta resebeba 40 kontu, pa u ta paga 40 kontu un noti, nha djenti. Nhos responde-me, Pa u paga 40 kontu un noti na un otel, nha djenti? Pulítikus di Kabu Verdi, mats ki ben la di Tarafal, ben studa mora na prédiu di Kaxon di Nhu Lobu, na bairu, djuntu ku nos. Pa ba paga 40 kontu un noti, dos noti 80 kontu kada un algen. Nha jenti, di kel-li inda algen ta fla-m ben detadu. Nha jenti, pa deta 40 kontu na Kabu Verdi. Sen fala nhos di kumida, sen fala nhos di bibida. Un jantar ku bibida i tudu más é más karu ki 40 kontu. Kel kumitiva bai 170 kumitiva pa un inugurason, inuguradu un un portu internasional sen barku internasional. Pelu menus es poba rabokador trakaba un kalker barku trakaba pa es baradjaba algen kabesa ku pamodi ta traka mesmu. Agora kuzê ki ta kontise? Úniku soluson ki ten é kóre ku lixu. Ka ten outra alternativa. Povu di Kabu Verdi, xa-m para li si pamodi N ka tene ténpu txeu. Úniku soluson ki nu tene é kóre ku lixu. Ulisses Correia Silva é ka bon produtu pa Kabu Verdi. É ka ten di da más. Kuzê ki nhos ta spera más? É ka água, é ka kumida, é ka medikamentu, é ka pulísia, é ka profesor, é ka agrikultura, é ka péska, é ka pastor, é ka infermeru, é ka jóven pa ten trabadju, É ka pilotu, é ka asistenti di bordu, é ka pasajeru, é ka avion, é ka barku. Kuzê ki nhos krê más? É ka ospital. Kuzê ki nhos krê más? Nhos responde-m, Kuzê ki nhos. Gentis, kel-li, el, kel-li sô na un povu. Nhos diskulpa-m si N ta fla nhos. É sô na un povu ignoranti ki Ulisses ta sta la. Pamodi na un povu, Ulisses dja koreda kel désdi antis. Un govérnu ka pode kontinua ta da kuatu anu sen faze nada, kuatu anu i três mês. Na 9 mês e ta ben faze, e ta ben kumesa un obra ki é pa el kumesaba na primera mandatu, na primera anu di mandatu. E ta ben faze obra i formason. Abo go bu tene formason, formason go na fin di mandatu go, kual é prujetu dispos di formason? Abo bu tene obra pamodi bu kre faze obra so pa bu pode ganha votu, pa bu pode odjadu pamodi bu sa ta konstrui, ka sin? Abo go, abo sta na fin di mandatu, obra mo sa fika go. Ku ileison ta ben y ami N ta pidi ki guvernu di Kabu Verdi sa ta rabenta dinheru ki es tene ki ka ta kaba. Purki pa na 4 anu e ka fazi nada pa el ben rabenta dinheru na fin. E jenti, kel-la é kuretu? Agora ta kusta vida di koitadu. Ami N sta na Merka, abo ki sa ta odja live bu tene kondisons. Kel ki sta na Europa, trankuilu. Kel ki sta na Kabu Verdi, ki sta na vida boa, sta trankuilu. Gentis, vida é Deus ki ta danu. Vida ka ten más karu, ka ten má baratu. Vida é un só, é un spiritu inklokadu na un mudjer ki é pa nase, ki é pa ser un algen, é un vida. Na kel un vida é ka é ka Ulisses ki ta ditirmina kenha ki debe vive, kenha ki ka debe vive. É ka governu di Kabu Verdi. Un koitadu ta ba ospital, e ka ten dinheru di paga kama, e ka ten dinheru di midikamentu, e ta mandadu pa kaza, e ta ba móre na kaza. Nhos atxa ki kel-la é kuretu? Dja nhos ten piedadi. Abo si abo bu ka sa ta luta pa bu irmon, si abo bu ka sa ta luta pa povu di Deus. Bu sta luta pa povu di diabu. Si abo bu ka tene piedadi di algen, gentis, mudjer ba ten fidju na ospital, móre fidju un dia, pamodi un injeson mal dadu, ki produtu, midikamentu mal dadu, ki midikamentu ka tinha dentu di ospital, mandadu ba kunpra, fazedu riseita, tudu kuza. Fidju móre un dia, mai móre kel otu dia. Pai fika ku un minininha di 12 anu ô 8 anu djuntu ku el. Pamodi kel mininu ki staba na bariga móre, tradu, nase ku prubléma pamodi injeson mata mininu. Dipôs, mai ki fika ku prubléma móre kel otu dia. I ta i fladu médika subi la txi Purtugal. É ki país ki nu sa ta vive? Abo situason di Kabu Verdi é midjor nu tinha un país xeiu di trafikanti ki dinheru ta sirkulaba. Droga ti modi sa dentu Kabu Verdi atoa. Agora pa bo ta ba ospital bu ten medu entra ospital pamodi bu ta ba ospital Baitista di Souza Na 20 dia pa morre 8 kriansa nha jent tudo kes bebe recém nascido tudo na um sala segundo família ta fla é um infeção ki da la pamo ka tem condições di trabadja e kel mai ku fidju ki morre é na São Vicente também nhos odja na praia ki dia nhos odja keli minino ta morre corpo ka tem ta batxadu corpo djunto ku resíduos di hospital enterrado. Mon pa un banda, pé sapadu pa kel otu banda. A dias li, es inkontra la na kaminhu di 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 Sidadi Velhu un korpu sen kabésa. Gentis, onti, onten di madrugada parse un gaju matadu, kemadu baxu di Finansas di Kabu Verdi. na plenu sentru di kapital. Pamodi bo finansa é pertu Telecom. La na kel area, finansa baxu finansa. Matadu, kaba kemadu. Tilivizon di Kabu Verdi ka ta da notisia. Ulisses ta ba gasta montanha di dinheru na São Vicente pa rabenta ku dinheru. Agora, ó ku vira pa kel otu ladu, bu ta odja un sidadi di kaza di lata. Ten 2000 famílias ta mora na kaza di lata. Agora nhos imajina, kaza di lata ka ten kuartu banhu. 2000 kaza di lata ki ten 2000 famílias ki ta mora na kaza di lata. Imajina agora, kaza di lata ka ten kuartu banhu, ka ten fosa, e ka ten água, e ka ten eletrisidadi. Nhos responde-m, modi ki kel família ta vive? Modi ki kel mininu ki nase na kel kaza ta vive? Nhos responde-m, nhos responde. No, no, gentis, nho, às vezes, no nu ta sta lonji. Paulista leba 170 kumitiva pa ba rabenta dinheru. El dinheru ki Ulisses rabenta so na kumitiva, N ka sa fla-u na konstruson di kais, nau, pa konstruson di kais Kabu Verdi sta endividadu pamodi País Baixu ki é no ki é Holanda invisti dinheru na el tanbe, es da parseria. Houve empréstimu di dinheru pa faze kel porkaria ki Ulisses faze la. Obra era un. Projetu éra un, es faze otu projetu. Gentis, kuzê ki nhos krê más? Merkadu di koku tinha un, un projetu, na fin e tirmina ku un otu projetu ki ka tirmina, ningen ka, ningen ka pode ser ninhun. Kel merkadu bira un kau di ba faze kokó. Algen ta ba faze pupu, na, xa-m papia na língua midjór. Merkadu di koku bira un merkadu di koka, pamodi la algen ta ba koka la, ta ba kokó. Merkadu di kokó. É kela ki Ulisses faze. 10 milhões di dóla pa faze um merkadu di kokó. E sta la paradu. Tudu mundu ta odja. Bu ta pasa na avenida, bu ta txiga. Bu ta, bu ta bai di Holanda, di Fransa, di bu ta pasa na avenida, bu tem kel, kel uma merkadu di kokó. Gastadu 10 milhões e tal di dóla. Um milhão e tal di kontus di Kabu Verdi. E kumesa ku 300, 300, 370 mil kontu, no, 300, 300, yeah, 300 e 370 mil kontu, e termina na um milhão e tal di kontu. Kuzê ki nhos ten di fla di Ulisses Correia Silva? TACV bendedu. Bendedu TACV na undi dinheru? Fladu é 78 mil kontu, presu di um prédiu. Ami N kusuma oi prédiu na Kabu Verdi bendedu 120 kontu. 120 mil kontu, mas karu di ki TACV. Bendedu, bendedu tudu kel sta, kel un empresa interu ki tive mas di 20 anu, mas di 40 anu, Ulisses bendel pa 78 kontu, agora ka ten dinheru, 78 mil, mil kontu ka ten dinheru, ka txiga nen 1 milhon di dólar. E promete 11 avion, non di 11 avion. Gentis, dimás é dimás. N ta para li, N ta dizeja nhos tudu bo tardi, bo noiti. I manhan nhos ta ben odja kantu algen ki ta móre manhan. Nhos repara un koza di mutu inportanti. Kenha ki sa ta móre manhan? Kel-li ki kel-li ki é kiston ki é pa N fla nhos un kuza. Kenha ki sa móre manhan? Algen sa ku medu na Kabu Verdi. Algen sta ku medu na Kabu Verdi, purkê? Purkê bu ka sabe si ta móre manhan, purkê kel AstraZeneca ki Ulisses da nhos, nhos oi, di, e ka faze ninhun infrastrutura, kaba di da-u venenu, ka envenena tudu povu. Anhos, kuzê ki nhos krê más? Pur isu ki N ta fla nhos, Francisco ben pa ben salva nos povu. Deus ta djuda ki FC7, Francisco Carvalho, TPAICV, Dia 27, 20, 27, 28, 29 ten kongrésu. Dia 29 Francisco ser inposadu. PAICV ka ta faze publisidadi, ka ta faze marketing, ka ta faze nada pamodi es kre odja povu ta móre. Rui Semedo, Julião, Jorge Lopes, Cristina Fontes, es es kre odja povu di Kabu Verdi ta móre pamodi un Francisco Carvalho. Francisco Carvalho go, nhos imajina. Abo ele ganha presidência de PAICV. Francisco Cabral ganha presidência de PAICV. Es ta kria-l problema. Dispôs, Francisco Carvalho dja ben kon, sa ta ben inposadu, dja es kria-l problema di inposamentu. Agora, ala governu di Kabu Verdi, kuzê ki es sa ta pripara? Kuz, eli, N tene un vídiu pa mi faze, oji é 20, oji é 24, antis di dia 27. Nu ka sa ta ben odja ninhun géra dentu di Kongrésu purki Francisco ganha ku 62 pur sentu di vitória sobri kandidatus. Maioria absolutu. Francisco ganha 62 pur sentu. Nton, pa ka ba metedu ninhun dadus pa ka ten géra dentu di Kongrésu di PAICV. N ta ben faze un vídiu pa txoma un atenson a Francisco Carvalho y se kumitiva, purki si es ka sa faze publisidadi, si es ka sa ta prunúnsia sobri kongrésu, es ka sa ta vende nada pa odjadu na tilivizon, na rádiu, na jornal, é pamodi es tene algu mariadu kóntra Francisco na es kongrésu. Ta sai géra la di déntu bedju y Francisco dja ganha y Tribunal Konstitusional ten ki interven. Tribunal Konstitusional ten ki interven, purki Rui Semedo, Julião Correia Varela, Nuias Silva, kel é un disgrasia di Kabu Verdi. Nuias Silva é o pior dos piores. Di kela nunka nu odja un omi sen karáter. Un omi ta fala ki tudu sta ben, tudu ka sta ben. Nhos ba pájina di Nuias, nhos odja si nhos ta atxa fotu di Francisco. Novu prizidenti di PAICV. Vitória di Francisco Carvalho na ileison interna du PAICV. Nunhun dirijentis ki sta frenti di PAICV, até ora ki Francisco toma posse, es ka faze nen un kartaz di Francisco Carvalho pamodi el é un futuru, el é prósimu prizidenti di PAICV inposadu dia 29. Nunhun des ka faze. Tudu kel-li é ajenda di Ulisses Correia Silva. Ulisses Correia Silva, para alén di el ka faze nada, De vasi, de da tudu algen kel AstraZeneca pa algen ki Kabu Verdi sta na mizeria agora go e kre e kre mata kenha ki sa ki é soluson di Kabu Verdi keli ki é prublema pamodi Ulisses Correia Silva dja kunpra kel kupla di PAICV ki sta frenti di PAICV ate dia 29 é ti la ki nhos ta bai pamodi ora ki Francisco ganha gentis nhos akredita pa nhos nhos akredita pamodi nhos ta podu na rua un tras di otu é un filera di un bes pamodi Ulisses Correia Silva dja kunpra stúdiu, el sa ta faze kanpanha, N ten informason. Nhos obi, kes dirijentis di PAICV, ai es é, es é sugundu Ulisses, es sa ta faze kanpanha di mpd, nhos obi ben, es sa faze kanpanha di mpd na, es sa faze kanpanha di mpd na, kel-li go ki é xuxadera. Na dentu di dentu di Txadinha, dentu di Santiagu, es sa ta anda lugar ta konvense algen di paicv pa ka vota na Francisco. Anhos é mau mes. Dja es kumesa kanpanha, algen di paicv dja kumesa kanpanha kontra Francisco Carvalho na Legislativu. Ami di keli nunka N odjaba na Kabu Verdi. Nunka nu sabia ki tinha bandidus. Ma nhos nomi ta ben podu tudu na klaru. Pamodi Francisco Carvalho ganha ileison, Ulisses Correia paga-s moku. Gentis, es kunpradu moku pa es pode kaba ku Kabu Verdi. Nu sta li, é pur isu ki nos tudu nu debe djunta. Nhos skrebe FC7, N tirmina live ma N tene kuza di N ben faze. Gentis, nhos skrebe FC7, ki é Francisco Carvalho, nos Cristiano Ronaldo. Nhos skrebe FC7, gentis. FC7 Francisco Carvalho. Tudu mundu pa skrebe un boa tardi, un boa noiti. Demison di Ulisses Correia Silva é urjenti. É urjenti. Nu ka kre nada ku es guvernu li. Nu ka kre es guvernu li mata-nu tudu sonhu di nos povu. E distrui-nu. Para alén di injeta povu AstraZeneca, ki algen sa móre mo patxa. Es guvernu li ka ten tadju mas. Para alén di el kunpra kupla di paicv, ki sta frenti di frenti di paicv, e ti dia 27, 28, 29, Rui Semedo, mi di, ka ten dia Rui Semedo podu diputadu na parlamentu. Monta xinta N ta briga propi. Si Francisco bai ti poi Rui Semedo, ba poi Julian Correa, Nunes, mo, Gentis, ami nton luta pa nada? Ami para alén ki N ka pagadu, inda go N mata kabesa, N fitxa nha pájina di arti, N tudu dia N ta faze 4, 5 live, N ta troka di kamiza pa live, mi ki ta paga tudu nhas internet, tudu kuza inda pa es ba podu aí es frenti di PAICV. Ma N kre odja kel li go. Li go N kre odja. Pamodi si Nuias, N ta garanti nhos, si Nuias dadu kargu, si Rui Semedo dadu kargu, si Julião dadu kargu, si Jorge Lopes dadu kargu, Alex ta faze kanpanha a favor a Ulisses Correia Silva nes ileison. Nton se pa distrui nu ta distrui-l moku. Pamodi kes algen la ka pode sta na PAICV, es pode ser militanti, ma pa sa mo pa luta pa Francisco ti ganha, pa nos tudu luta pa ben poi bandidu ki nu luta kel. Pamodi? Ma kel é otu live ki N sa ta ben faze. N ka sa ben stresa nau. Gentis, N ta dizeja nhos tudu, nhos konpartilha es live. Un beju, I love you so much guys. Thank you, thank you, Deus ku nos. Txau, txau.